Hola amigos de Paranormal México, en este video les dejaré la grabación de audio de los Sonidos del Infierno. Esta grabación que fue presentada por el popular locutor Art Bell hace algunos años en su programa de radio How to Code I Am. Esta grabación supuestamente fue obtenida por científicos rusos en las profundidades de la Tierra, cuando realizaban un experimento científico para estudiar las placas tectónicas. La grabación revivió la leyenda que comenzó a circular desde principios de los años 90 en torno a la perforación del pozo superprofundo del Polo, un proyecto real que se vio envuelto de misticismo gracias a las declaraciones hechas a un diario finlandés por parte del supuesto encargado del proyecto, el Dr. Asako, quien dijo haber llegado al mismísimo infierno.